Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ini cik deh. Iya. Ini cik deh sadar. Anu. Ini sadar penuh iho ya. Oh iya. Alhamdulillah. Ammase marajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemani mokisi pada nappetotoro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala hadiri ri onrong mabarakkae. Leleng akkatta sangadinna baliwi pangobbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mammagi-magi nia madecetta papole pakkasiwiangngewe, terutama salat subuh secara berjamaah. Engka tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napancajiwi pallomo-lomo ri lalenna urusan linota, lebbi-lebbi insyaallah sarimunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta engka tilolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sidang jamaah subuh yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkukkuewe tentu keyakinatta makkeda engka suruga, engka neraka. Siapa yang tidak yakin dengan adanya dunia, dengan akhirat, di akhirat ada surga dan ada neraka, weddikki makkeda kafiriki. Iyaro ko yakinni makkeda engka suruga, engka to neraka, tentu perlu pada isarai aleta. Apalagi narekko umurutta wettunna nalani tengnga tau, 50, 60-na. Iyako engka tau macocoani umuru'na, na de' nasarai alena, termasuk tau macapa. Inatu biasa engkalinga bahasana tomatoa riolo, iya macapa, iya cilaka. Termasuk iwaseng iya tau macapa narekko engka tau macocoani umuru'na na de' nasarai alena. De' nasaraiwi sempajanna, de' nasaraiwi bere jama'na, de' nasaraiwi hubunganna padanna rupa tau, termasuk to macapa makenge. Wedding jaji engka ri pallawangetta, apakah itu keluargata, bali bolata, atau sijitta dan sebagainya. Ri sesena idi to engka pabbere jama, tentu makkedaki, "We, manennengngi mitai." Iya. Iyako engka tau pena matoa, pena mabela pole ri agamana Puang Allah Ta'ala, manerriki masara mitai. Manennengngi mitai makkeda, "We, keke si mello iye." Bahkan wedding jaji sibolata narekko engka de' nassempajang, liwe' sarata mitai. Immagi beneta, iyarega ana'ta, ri sesena dipassempajangnge pasti masaraki mitai kada la sara-saraiwi alemu ma'na. Sara-saraiwi alemu ambo'na, sara-sarai alemu na. Nasaba ina de' sare ale sining tomatoa malebbi'e engka hadiri, de' naweddikki mattajeng makkeda tarumui jolo. Ya. Nasaba de' narisesengngi amateang. Ajakkamma naitajeng ale matoa, na de' naidapi riasengnge atuang. Apalagi tentu de na perlu ki accuritangngi sengnge amateang, samanna iremu mani tauwe. Silalona te tu maccurita-curita, engka karebanna mate yanu. Silalona nangnge tu siruntu-runtu te micawa-cawa, engka si karebanna malasa yanu. Itulah sekarang hidup sekalian. Jadi tabbuluta madisi, tabbuluta magala, sarai minni aleta. Termasuk to nasarai alena tu sebenarnya tongkai nalai sara bere jama'na ko masigi. Sebab yakin dan percaya, insya Allah, tentu pada melo manekki lolongi yasengnge husnul khatimah. Pa iya perlu pikkiriki makkukkuewe, pekko carana accappakenna atuo-tuongetta iwe yaseng mate, ilolongi yasengnge mate madeceng. Tentu pada imana harapkan. Iya ko engkaki pada insya Allah malai sara iwe, makkeda pekko carana ilolongi yasengnge husnul khatimah, termasuk isare alewe. Saya yakin termasuk jalan mendapatkan husnul khatimah itu adalah seringnya datang di masjid sholat berjamaah. Bukan mai yakko to bekkalima lo masigi esso siwenni, pura makkoi yakko de to mati ko tengngana madeceng. Apa itu ri sesena pabbere jamaah na pura massempajang loro, pasti nanawaisi alena, pekko carana matu lo assempajang assara. Pura assara nataisi alena makkeda pekko matu lo mangaribi. Pura mangaribi natajeng issae. De napaja nanawai iyaro bakka to makkengngewe. Terlambat mi bawang muni masigi e. Tappa mannawanaka di masigi, diga masigi muni. Padahal mati lampu. Subuh makkotoro samanna natajeng wattue. Ini luar biasa. Gangkanna insya Allah to bere jamaah itu, amatiangenna saya yakin insya Allah. Iya ko de namate nasaba melo mabbere jama, mate pole mabbere jama. Ekkalima esso siwenni, insya Allah. Na tentu insya Allah pada akkata tamana melo kita tama suruga, meki salama lino akhera, fa insya Allah. Iye. Dena gapa napada kanji tu isengnge bere jamakeng. Sedding amala biasa unawa-nawaiwi amala makanja ro malomo. Mabbere jama. Engka to namakukkewe nacciangngi benena lo masigi. Tapi de nacciangngi lo pasae. De nacciangngi lo bottingnge. De nacciangngi lo mall e. Iya. Padahal sini teman-teman lebih kengke hadire. Maladde sisala sebenarnya ko kokki bolata ko masigi. Aga sisalana? Ya kokko bolae terkadang itu melopi. Wadi massempajang makna nasa ditupa. Mau-maunya. Tapi ko kokki masigi insya Allah iya ko okko masigi e na kama na tau e na de takkedde. Nasalaiki tau e. Iye. Tapi coba kalau insya Allah kokkoki bolata. Marommo iyaro makkeda jolo matu pi topa. Iye, marommo terjadi. Iya. Yang selanjutnya kokkoki bolata. De ini disseng mabbere jama ki yarega de. Iye ko laba ilakketta lo masigi e, de na tabbere jama. Alaleta mani. Iya. Manessa-nessa narampe Nabitta, "Sholatul jama'ah afdal min sholatil fardhi bi 27." 27 derajat sisalana, sini teman-teman malebbiking ke hadiri. Iya. Yang selanjutnya, ya kokkoki masigi e, ya kokkoki bolata, manessa de talolongeng iyaro appalanna jokka-jokka lo masigi e. Ni pabbere jamaah itu jokkana kaki kanan dapat pahala, kaki kiri gugurlah dosa. Yakin ako koki bolata de talolongengi. Itulah sebabnya sini teman-teman malebbiking ke hadiri. Ko tollo Makkah, tollo Madinah, intinya sebenarnya ko tu mabbere jama. Rugi loppo kita yakko tollo bangsanana Masjidil Mekah seumpamanya di Masjidil Haram, rugi ki ko idena ipapole sengnge bere jama. Dan tidak ada pelarangan. Makkotoro ko Madinah. Sekali salat di Masjid Nabawi di Madinah, itu perbandingannya 10.000 di masjid lain. Jadi menre kita kejenna mita tau menre Mekah, menre umrah, menre haji, nakkattaiwi pasipulu duina, nenre lo umrah, napalabai sempajang bere jama'na taccica mi turo giloppoki. Pada meti di pabbere jamaah, iya ko labai sempajang subuh bere jama'ta, makkabbiang loppoki sebenarnya itu, ulawang loppo tabbiang. Iya ko deni papole sempajang subuh nasaba bere jama. Magi wakkeda makkabbiang loppoki, apalagi narekko nangngi kesempatan massempajang sunah sebelum subuh. Ya. Ini khairum minad dunya wa ma fiha. Jauh lebih hebat, jauh lebih makanja dibandingkan dengan dunia beserta isinya. Ini kan luar biasa. Belum pi lagi salat subuhnya. Man shalla subuh fi jamaah, nigi-nigi massempajang subuh nasaba berjamaah, faka'annama qamal laila kullahu, pada elona to massempajangi siwenni pol, tongkai malai sara sempajang subunna nasaba berjamaah. Eko koki bolata, alaleta massempajang de talolongeng. Makanya sini teman-teman lebih kengki aja di Islam lama galak-galak mopi tu madisi tasare aleta. Kesempatan besar papole yasengnge salat berjamaah di masjid. Apalagi di Masjidil Haram. Tidak ada pelarangan laki-laki, perempuan, silakan. Sekali salat di Masjidil Haram, 100.000 perbandingannya di masjid lain. 100.000. Iya ko tollo umrah, yalai program 5 hari Mekah, 5 hari Madinah. Iko yulle deni yella sempajang bere jama'ta koro limangesso, berarti 5 kali 5, 25 kali 100.000, nah, 250.000. Ya. Siaga pemurutta ni yolo lolongi. Ha. Jadi, ko engka kesempatatta lo mabbere jama, Pak, insya Allah laki-laki, perempuan, silakan atau di masjid. Usahakan itu. Memang Nabi pernah menyampaikan perempuan lebih afdal di rumah daripada di masjid, karena waktu itu yang gak ini nama kampung. Menurut wagguruye ubacae, engka riaseng ilmu asbabul huruj hadis. Sebabna napaui Nabi tero hadis e. Iya. Menurut penjelasan hadisnya, makkeda magi Nabitta wettuero nakkeda idi makkunrai malebbi ko bolata ko masigie, wettuero yangga idena ama kampongnge. Itu intinya. Itu namanya ilmu asbabul huruj hadis. Jadi engka tu haddese, engka nengka wettu naccangi Nabitta, engka to nengka wettu nakkelorani, pada-pada ni. Nitani Nabitta amani kampongnge, makkeda Nabitta, "La tamna'u nisa'akum al-masajid." Aja macciangngi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Magai amani kampongnge. Pada waktu tu yasengnge massiara kuburu, pura tu natiwi Nabitta naccatti massiara kuburu. Magai nasaba wettu depa namakanja paddissengenna tauwe. Iya. Mega tello mimpating ko kiburu'na, mega tello mangillau-ngillau ko kiburu dan sebagainya. Makanya Nabi waktu itu mengatakan, "Tak boleh datang ke kubur." Makanya de namitta engkani hadis Nabitta makkeda, "Silakan datang ziarah kubur." Iya. Jadi memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah melarang orang datang ziarah kubur. Iya. Pura ciang, awalnya kenapa? Sebab mega tau lo kasi dallo mimpating. Namo makkukkuewe, iya kongka tau lo mimpating, lo mi mangillau-ngillau. Pangkatoji menri lo mi lo nomoro. Lo nomoro ko to matewe. Ya. Ini sangat dilarang. Gangkanna Nabitta purana makkeda, pura kutu waccia lao ri lo massiara kuburu. Al-an fazuruha, makkukue lao naseng Nabitta. Nasaba magai perkembanganna paddissengenna te sudah mulai paham. Ya. Jadi memang awalnya pernah melarang Rasulullah. Ya. Jadi intinna, melo irampengki makkeda makanja tu ko tollo mabbere jama, termasuk isarai aleta, iya ko engkaki tollo male sara mabbere jama ko masigi'na Puang Allah Ta'ala. Yang selanjutnya, tabe, aja na aleta bangi sarai. Terserah itu, itu mateta. Yakin engka maneng to mateta tu? Indo'ta, ambo'ta, to mateta maneng itu. Terseraiwi to mateta. Inatu yampengngi Puang Allah Ta'ala, de napakkasama-samangngi atanna mate. Pabennengngi to mate massama-samang, mega to masessa. Alana mua deceng, de napate makkasama-samangngi Puang Allah Ta'ala. Bettuanna, iyaro tau tuewe talai sara to mateta. Iya to matewe na de tania tau tuewe malai sara to matena tu masessa kasi. Contoh, idi maneng ke hadere, iya rapi to matoanna, magaga to matoatta kasi wettunna tu. Apa biasa tu engka to matoatta ro memang sempajang de nissengi. Makurang kasi amalanna. Makurang paddoangenna. Idi na makukke malai sara he. Kedewe kasi to matoakku, to matoakku iya kasi de gaga sempajanna. Tilo doangeng laloi. Talai sara. Wettunna tuo to matoatta magamo yasengnge massidekka. Ai, iya biasa to matoa kasi melo massidekka-sidekka tapi dega maka-maka. Idi na malai sara massidekkangi. Iya, yaregi tinggerang-erang to matoatta makkeda, iya, iya, indokku biasa bamboku terkenal makeddi. Idi na malai sara massidekkangi. Bahkan engka de napaja rampe ko jamaah e, makkeda engka sebenarnya makanja ladde tu ko tolo jokka-jokka. Imma gi loki Juppandang. Laoki Palu. Jelasnya tolo mangoto. Tole passiddi masigi, imma gi leppaki teme, leppaki jamba dan sebagainya, to leppaki mabbere jama. Kesempatan besar sebenarnya bersedekah. Namo 10 mi sebbu tassidekkang, taniakangi 5000 to matoae. Iya pasanna he Syekh Ali Jabir almarhum. Nappasengi Syekh Ali Jabir almarhum makkeda, iya ko to leppassiddi masigi, yaregi pesantren, iya ko to massidekka, tapatujiwi to mateta, to matoatta ta 5000. Pamanya 10.000, makkeda, "E Puang, 5000 kasi untuk ambo'ku almarhum." Tuli taniakangi 50% setiap kali Anda bersedekah. Aga kanja'na, selama nonroi tau ero masigi massempajang, idi lolongetto massumbangnge, lolongettoi to matoae nasaba engkai niakangngi. Lebih hebat lagi, iya ko tollo jokka tallima masigi onreng leppang PP seumpamana to leppang massempajang. Natu massumbang. Sininna tu masigi puri onri massumbang, mancaji sabbi manengngi matu yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini luar biasa. Ya. Jadi yang nggak biasa mesti teman-teman lebih kengkanya kira tu massumbang-massumbang. Madari tu lepa bai masigi de na keniala sara mabbere-bere. Lepaki massempajang, engka celengengnge maka loppo. Napasigonci tauwe sibawa alirinna masigi. Magukke wita, tania apa tu reppo-reppo na celengengnge. Iya. Mau pakkeda 5000 mi, ipa metto bawang ko dita makkeda, "E Puang, 50% kasi untuk almarhum almarhumah, indoku amboku Puang." Insya Allah tu ni. Iya. Saya baca dalam kitab Ar-Ruh yang dikarang oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Ya. Rampe na kitta ero makkeda, engka siddi to makkutana ko Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, wedding moga jero wassidekka tomatoakku nasaba mateni?" Makkeda Nabitta, "Na'am." Dan kana makkutana si makkeda, "Kegero kaminang makanja kasi wassidekkang?" Makkeda Nabitta, "Namo mani wae nasa siteggu." Jadi wettuero kataranganna wae narampe Nabitta, nasaba wettuero ko tana Ara marejji we. Marejji we wettuero. Jadi iyaro wae parellu ladde wettuero, jadi makkeda Nabitta, wae makanja tu. Naikia makkukue di kampotta e, detto na marejji wae. Aga pale makkukue maladde makanja siseng ya sidekkang ko tu mabbere-bere, terutama lo ri to peddi e, de gaga cowerre e. Iye. Iya ko werre, Pak, napau tu kasi to peddi makkeda, "We, nengka werre na amuji de gaga bale." Iye. Melari lalo biasa engka yare dui, nasaja naje dui, taringa anak. Manumuko ya nasa tarima, iya ko ambo na tarima itu napake manomoro. Ko anakku naseng malai noe, nalleammi kota. Iya, ya pun naseng ko werre tu na, insyaallah. Manessa, mu pakkeda de gaga bale, tu manre tona. Jadi itu de gaga cukanya itu werre, Pak. Ri sesena kampotta, nasaba itu yasengnge sidekka. Sedekah yang paling afdal adalah sedekah yang dibutuhkan pada orang yang diberi. Aga maladde kasi nampanang wettuero. Iya ko bangsanana wae, magampang mo wae napasilele, bettuanna mega wedding nonrete mala wae. Tapi werre e. Iya. Namu pakkedangngi tu engka bale, engka wae, ko de gaga werre kasi pekko carana. Tapi ko engka werre, namanassa digalengngi. Kalamanna pejje kasi najuju-jukaro limanna. Ingerrangi ro biasa tuttai di anak-anak manre. Ko de gaga bale, inangka pejje, ne tuttu nappai tarewi bokatana, ai, malunra ni anre. Iye, wingerang ro, Pak, sekali waktu kuro anak-anak ro. Waktu SD sampai sanawiyah. Iya. Niki pammasena Puang Allah Taala sini teman-teman bikin ke hadiri. Jadi, iya makkukkuewe, idi maneng ke hadiri. Narekko tabbuluta magala, tabbuluta madising, engka dale narengngi Puang Allah Taala, tala laloi sara to mateta. Iya. Terutama niga, iya dua wennangi. Ambo'ta, indo'ta. Aja kamma na tu daleta batas terasa, engka tu mate manrasa-rasa. Jadi itu cara massarai to matewe, nomor siddi, aja tepaja melo doang kasi. Malah engka ada buku yang saya baca itu, seorang ulama besar, natanaiwi jamaah e. Makanya saudara ini mendoakan orang tuanya berapa kali sehari semalam? Makanya lima kali. Makanya ulama e, Anda ini durhaka. Makkedani iyaro nai jamaah, "Saya doakan orang tuaku lima kali sehari semalam." Makkedani ulama ero, "Anda ini durhaka." Sampai dia mengatakan, "Kenapa saya ini dikatakan durhaka? Saya ini berdoa untuk orang tuaku. Setiap kali saya selesai sholat, saya doakan orang tua saya. Lima kali sehari semalam." Makkedani ulama, "Betul kau doakan orang tuamu lima kali sehari semalam, tapi orang tuamu tidak hanya berdoa lima kali waktu dia hidup." Masengngi naseng tau tu natuo, ekkalima mi nadoang esso siwenni, ih, dene ekkalima mi. Dene riserrekeng itu paddoangenna tomatoa untuk wijanna, waktu natuo. Jangan dulu menghitung sekian, apa namanya, sesso na bawang ero tomatoae, yako melo doang itu tomatoae, maderri ro maccurita-curita, makkeda samanna ji anakna bani lo doangang. Dene risseng makkeda kega wettu nillo doangi alena tomatoae. Apa iko maccurita makkeda, "We, iyo moto tu naik tette eppa. Dena tinro lettu subuh. Iyo moto na mattahajju tajettoni subuh e. Dena paja katu nak melo doang ri Puang Allah Taala, maddarari wilo doang manaki. Upattungkeki ki paddoang. Katu kasi anakku Puangnge. Ina tania idi de itu gaga ulleku iya kasi Puang. Melo doang mabbawangi, entane tu idi Puang de gaga. Entane dipataggiling atinna, entane di matoro dalle'na. Pasidupaiang akkattana Puang de gaga tu ko tania idi. Inilah orang tua sini tu mata bikin ke hadir. Luar biasa. Kita coba kita tanya-tanya mopi di engke tu mata. Tuli telo dengan muka kajina pasti makkeda, "Weh, de napa itu nak melo doangki." Aja tasengi bawang ni lo doangki tomatoae narekko puri massempajang. Iya. To melo mi bawa jokka tu makkeda, "Salamaki nak, tennapodo tu pasidupaiang kata temuat." Itu sudah doa itu. Iya. De na makkeda puri massempajang na pala-pala mo tadi. Iya. Jadi, iyako melo pikkiriki, nawa-nawai iyaro batena tomatoae, masaraiwi wijanna. Niki aga nakira-kira timbal balikna. De'na gaga pada-pada arugiang idi tomatoae, narekko engka ana'ta bateta manrasa-rasaiwi luar biasa. Nappai tampu de' napaja nillau doangeng. Jaji si de' napaja nanre dudu-dudu. Napassikola si de' napaja mongkosoki kalamanna minra dui mongkosoki wijanna. Nike de' naga pada-pada rugia yakko maloppoi matu anatta na de' nasaraki ko mateki, nauzubillah. Iyata perlu tapikkiriki. Sekarang anakta ini sudah bisa berdoa atau tidak? Coba. Anakta. Massemoga melo doangki anakta. Massempajang moga. Jadi idi napanrasa-rasa, mate siki matu narippaimi, nauzubillah. Kecelakaan besar, iya ko engka seddi tomatoa, engka siare-are wijanna, na de' nassempajang, pekkuni carata meloki nillau doang, nauzubillah. Ini penting untuk dipikirkan bersama. Makanya anakta idi, sini tomatoa bikin, coba arahkan ke pesantren. Iya. De'na gaga pada-pada tomatoa idi acilakata narekko engka siare wijatta, de' nisseng melo doangki. Iya, malang kata mahukke wita sini tomatoa bingka jere, de' paje nappa SD na, napanrasa-rasa tomatoanna. Menre SMP napatatterri tomatoanna. Menre SMA napatanro-tanro tomatoanna. Ini nauzubillah min zalik. Iya. Nah, oleh karena itu sini tomatoa malebbi kengke hadiri, perlu tapikkiriki makkeda pekko carana kasi anakku, iya ko mate ka baya jemua makkeda mateki. Tomatoami bawang, matoani nita matoani makkeda boleh matoani pale kasi indokku. Dini kasi galbi ganulle we. Nasaraini. Wih, nappaki makkeda, kura walebbi peddi-peddi seddi anu kura, wih, patamaki rumah sakit. Maderri engka tau iruntu kasus, malasi tomatoanna, mappangewang mopi anakna. Ipatama gaji rumah sakit, de gaji, engka si mepatama, engka de ga dui. Ini kan terjadi. Sehingga ke kasus runtu, ero tomatoae de namelo bagi manana. Makkeda magi de mibagi nase, akka mama malasa ka matu. Apa engka na kejadian purna bagaimana manana, sekalinna malasai, mappangewangngi anakna de gaga patami rumah sakit temma'na. Iya. Najello kede he, iko ditu mega mala kede he, de ga ya walai. Iko tu mega mala he, de ga ya walai. Gangkanna mappangewang engka tomatoa masessa. De na gaga engka tedi tomatoa ko makkumu lelena. Nauzubillah min zalik. Kembali lagi saya sampaikan, de gaga cai tu isengngi agama. Iya ko ibakaliwi bokongi anakta nasaba paddisseng agama, yakin insyaallah. Iya, de itu makkeda maladde pi lasai turingka tu dampiki. Iya. Apalagi ko tomatoana yakkapi naweddikki kedo ipotopi, ko diga malaki sara, nauzubillah. Tapi ko engka pahang agamana nana, insyaallah. Kalamanna de nasalaiki, masara ya ko nasalaiki. Iya, coba bayangkan. Saya ketemu dokter yang bertugas di Makassar. Jama-jamanna lo ya nasa ustaz, jama-jamakku ko nasa rumah sakit Makassar, jagaiwi to engkae cuci darah. Tentu de namabela pahatu ko make cuci darah, Pak. Iya nasero engka toro runtu. Taniaji alena munrang tomatoanna. Sibuk mana saba jama-jamanna, tauwe mi nasuro monrangi. Okko nasengngi amakkita makkeda, engkani runtu yasengngi mallaperru. Engka toro naseng lo runtu. Wettu sempajang ni kasi de napaja napikkiriki sempajanna gangkanna lo witi makkeda magi ji makkeda meka ji kasi massempajang na mitau kasale makku. Engka to liwa perruna. Iya, makanya saya juga sering sampaikan itu kepada jamaah, engka maha dalle'na tomatoatta menre Mekah, apalagi kalau dia masuk umum, terus itani keadaanna i macocoani tomatoa kasiye. Iya ko diga dampingiwi, makanja kapa tasuro jolo tuda-tuda, nappa tasuro makkedde. Iyana ko tudangngi name makkedde, na de nulle makkedde e, melo tulunga aja na tasuro lo Mekah. Iya. Aja kamma melo mi panyameng-nyameng lolong appalangnge ke, manrasa-rasa mi tacalla tomatoa. Iya. Jangankan makkeda anak taulengnge la, taulengnge, Bapak sekalian, anakta lagi marommo dini rennuang. Makko maksudku e. Biasa engka tau jokka tomatoanna, engka manasa na dampingi. Itu lagi Pak, ko engka nanti dampingi, na de naperru, ai ko iya. Lettu mi tu mappangewang. Makkeda memang aja namulao. Idi mana sempana serasa. Tu melo mabbere jama engka sikome yurusu. Tu melo mabbalanca engka sikome yurusu. Mappangewammi tu inanena maperru ai. Okko mopi kappala nappangewammi manna. Aja memang ko dikaddampingki. Ini pengalaman saya, pengalaman kami mendampingi jamaah. Naiya ko tomatoa makkappala, nappa kedo kappala itu tapamettimi. Tapamettimi, iyana melo timi nakasi naniga namantara, ko dikaddampingi. Aga na pale yolo sas, namelo kinning kasi lolong appalang haji dan sebagainya. Coba badal haji saja. Iya. Haji abanni. Saya tahun 2015, kebetulan diminta juga mendampingi jamaah haji waktu itu. Engka jamaah apa pole Soppeng masih nyawa mitai. Makkunrai, macocoani taunna. Iyaro kapang kasi ko mopi pesawat nasaba degaga murusui. Batang degaga murusui nang ero melo tu ero kapang makkeda, magaki tu, manuki tu. Itu. Namega jamaah iye. Lettu yoko Mekah, mungkin karena pengaruh stres. Wai, sakkani kasi napagauke kuro kamarae. Iyaro sibanna ro nite kada ileleni je wita muleleni dipaccolo masigi e. Gangkanna ero sibanna jokkani lo masigi e nagoncingengi kamara ero jamaah e. Apa yang terjadi? Nalimpai maneng ero wena kolangnge napassui. Akhirnya ini na cucu aja kasi mutaru kau nih. Jadi sepakat si, sedih paccolo masigi, lenyap meni ha. Sesuai siwenni usappa. Coba bayangkan, Bos. Tentu ya ko ero anakna ro naseng di rumah kadang kini nuku, mega ni appalanna maga senna, mega ni dan sebagainya. Tapi mana serasa makku modelena. Makanya engka riaseng badal haji itu agamata malomo. Jadi wedding lo doang tomatewe, wedding yassidekkang, bakka wedding baca Quran. Pendapat Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Coba buka kitab Ar-Ruh itu yang dikarang Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Iya. Apa yang kata beliau dalam sini? Siapa yang membacakan Quran, niatkan pahalanya untuk orang meninggal dunia, itu sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Pada-pada bawang haji, tania alena pagau ini kena niakangi. Itu insya Allah namanya badal haji. Maka terus nggak baca Quran, minimal apa? Suratul Fatihah. Itale sarto matete. Iya. Biasa ya ulama-ulama, Pak, sebab tomatoa ne welisuni pammasena Puang Allah Ta'ala. Wamalkan innang ero tungka-tungka massidekka kauniaka kasi untuk alena 50%. Makkotoro ko meka matinro, dewa tinro narekko de napura ubacangi Fatihah, dewa tinro ko de pura welo doangeng. Itulah saya makan. Saya masih berpikir, ai, di paji nakenna. Di nakenna. Iya ko yang kingerarana ero batena tomatoa manrasa-rasa, apalagi kasi tomatoakku biasa ro lettu Kendari, lettu Tenggara lo mabbalu poro bessi, bangku piso. Mendelli su maccurita makkeda, "We, tanapa tu arakka sebarangnge, Nak?" Iya. Ndari maka pikku bale ko maccio kade haji na maccio assikolani, assikolani. Turu-turuni massikolana. Itu orang tua. Sehingga saya kadang berpikir, mo pekko bateku massidekkangngi, mo pekko bateku mallodoangngi, tungka-tungka ro puraka massempajang lima tu, iya wello doang. Saya yakin selalu baca, "Rabbighfirli wali walidayya." De nakawasarangngi, Pak. Iya wello doang, tappa uwallupennangngi, "Rabbighfirli wali walidayya." Saya ulangi doa saya itu. Samakku madosa narekko puraka melo doang, na de upatuju tomatoae. Itu sudah menjadi keyakinan buat saya. Menghukumi diri sendiri. Iya, nasaba magai. Unawa-nawai batena tomatoae anrasa-rasangenna luar biasa. Makkukkuewe, weddikka makkeda pammasena Puang Allah Ta'ala, de to makko benningi tania anrasa-rasangenna. Ini penting. Deki ga makke benningi tania reso-resona, parellu adangenna. Woi, akkuragana luar biasa. Itulah orang tua. Nah, jadi lisu kape mapodaki makkeda aja na aleta batasarai, nengka tomatoae manrasa-rasa ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Na tabbulute di engka mopi nareng umur Puang Allah Ta'ala tuo, tale sara tomateta. Iya, jadi saya ulang kembali, aja tamangingi melo doangi. Iya. Yang kedua, tassidekkangngi. Yang ketiga, bacakan Quran minimal Fatihah. Iko menreki umrah, kesempatan besar. Siapa yang berangkat umrah, Anda rugi tinggalkan Mekah. sebelum berumrah untuk orang tuata. Pamega to wita tania je menre umrah naseng alena tania umrah pokok balanca. Iya, saya perhatikan itu, Pak. Saya sudah tiga kali mendampingi jamaah umrah. Uperhatikan ero samanna ero penting, ero pokok mabbalanca. Nappa je wenni na kimi meni setatana ko subui. Kami melli baju ko subui, putu masih-masih tu mabbalanca tu. Ti. Pole mabbalanca tappa nangka nallupai samanna masara lah, wallupai ni melli putu-putu. Wallupai ni melli anu, wallupai ni melli anu, ini semua. Jangan tinggalkan Mekah sebelum Anda berumrah untuk orang tuata. Ingatkan ini, saya ingatkan ini. Ko perlui pole, nappaki melo jokka pole bolata lo melo Mekah. Tania kami meni ko bolata kada we po, tarenga kasi agalaka tanna podo puang. Tarenga disinga watangeng, de ulisu tania sana Mekah ko de pura wa umrah untuk orang tua saya. Pamaromo-romo te menre umrah. Roe kitu. Apa itu kelebihanna umrah e? Sekali berumrah, berangkat umrah, bisa berumrah berkali-kali. Kaku limangngesso ki ko Mekah weddikki mau umrah kelima. Dena pada haji e. Mendaftarki lagi mangukue, desa katu jokka ka. Mattajengngi 45 taung, engka si masimpo magasenna masiga-siga plus. Mattajengki 10 taung. Engka si yaseng purada, liwa si sulina. Engka si masimpo, de tolo wukkupu. Sikuaniro kapang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.